Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Keha Kaubru kau no tui ye saphihlaimo, abo no tui ye se sisa tini bo video wo ang reply ri ni mchu ou, specially je abo sa ye tongnai bung no. Khe bo chini Mister Jibon Debbarma, bung engineer hing khna ou. Hing khe bung no keha sisa reply ma rimo video se. Khe bodeima kau rao no tui ye, bodeima video rao no tui ye, skang skang wo pho no bangma chung laiphaimo video rao, akhe tre lai thanngnai borsi rao pho no bodeima kauma no tui ye social media rao wo betha khe ye ma saphihlaimo se, controversy pho no manglaimo se. Arphuh wo pho nrao taoh pho no bkha tongpai khona ye ma choung ou. Assembly hall wo Kaubru kau no, Kaubru ni khe ye keha demand points tuisa ye kau sa yag phuh wo. Arphuh wo keha chini Sir Animesh Debbarma, LOP, bung bai khe ye objection ri yagmo, arphuh wo pho chung nai ye nuhlai ou. Khe abo ma bini kau no khna ye joto je Bru community yo tongnai rao ba Reang community yo tongnai rao chung joto bkha sa ye, gothe yag ya, khnathaoh ya khe khna ye, bangma brouh no arphuh wo reply rao pho ma rilaipai ha, khe controversy pho no onglaipai ha. Khe onglaipai ye, abo ni le sring sring khe ye no kaham khe onglaipai ha. Himba arphuh taoh recently yo uchih ha nai ye nuhphi ha, bo chini engineer Mister Jibon Debbarma hing nai, bung kau samo. Actually bini kau pho no kau le kau boi no, choungthaoh ye nai asing khe chung asuh so mai no la naima le asuh kroi le kroi tha ye. Himba arphuh tini bo video ni dei khe sisa samchumo khe, taoh nrao no ang video clips kang sisa phnuh ye ri nai, nrao bo nai ye nai di video clip. Recently, Kaubru hing ye ekta Kokborok chini o jaga chwng tongo. Chwng tamni tini Kaubru hing ye tini chwng demand khaina nang. Tini Jamatia hojan hingkhe, they have never demanded that we have separate language, Jamatia kok, Tripuri kok. But there are some only particular one community, you can say Reang community also, you are Kaubru. Chwng o jaga sai mano, chwng o jaga wanjwi bosong no nugo, they are Bengali. Kintu borok kung dino, borok ni moddhe se big difference we have seen. Borok ni moddhe ba casteism tongo, scheduled caste, Brahmin. But they never have created among them, these are Brahmin student organizations, they are scheduled caste organizations. Kintu udi hai difference borok no nukjakya. Language ni sani, English ni sana thangkha. Almost chwng joto Reang Hindi, Jamatia Hindi, Kokborok, Bru Hindi, joto chwng ekhi Kokborok language o chwng kok salai, understanding chwng, khoroksa khoroksa ni importance no easily buji mano kok bai. Kintu tini tang o difference phai. Hing khe taoh nrao video clip srai srai nai ye nuhmai khna, tma hing ye sa chini engineer Mister Jibon Debbarma, bung je kau samo, khe boro bung sa ou Ponchom Tripuri ba dopha songba wo keha khe already kha yagpaimo ba tuising yagpaimo. Kokborok sanai joto bsong songba ba dopha songba Ponchom Tripuri hing khe, je Tripuri community yo khosing nai dopha songba rao le pa se Kokborok sanaima hing ye waiha no already khohpai yag ha. Chini kau no already Kokborok tongpai ha. Mani, tre waiha ba bono kta khe ye Kaubru hing ye ba demand tuisa ni nangphi hing ye boro bung khe saphi ou, brao ni keha tma jama panda ong ha si ya bo chounglai thing yo. Hing khe boro wo chung choung ye nai ha sing khe bung kau samo pho asuh so hamya le klái ya. Means, asuh so chung, bini kauthai yo hard ong naima le kroi le kroi, kha bai choung ha sing khe kaham kau, bini choungmo pho kaham, concept kaham. Are hingphi pho no, boro wo chung taoh samchih naima khe, je bo Kaubru bai Kokborok le skang ni ching no, joto janja ni kau tong ou, sasalaipai phai ou. Hing khe arphuh specially chung je Bru ba Reang community rao le, chung le Ponchom Tripuri yo le skang ni ching yo pho no khosing yag na, khosing yagmo le. Arphuh le abo Ponchom Tripuri yo Bru Reang community ni mmung no soising hoih nai le sbo soising ha pho no, mungha pho no si ya, taoh last ye sorkar de soi ha, mara khe tre je keha suh de soising ri ya le si ya. Arphuh abo le chung Bru Reang community rao le kha srang ye, siruh ye, abo no, boikhaoh ye, soisoingmo le ong ya na hing ye pho no ma choung ou. Ma mi khe, aken ching yo, skang ching yo, ksung ksung ching yo se chung chini mma ni kau sasa ye phai ou. Kokborok wo no, Ponchom Tripuri yo no, khoh le khohsing yag pai khna. Are hing pho chung Bru ba Reang community rao le, ksung ksung ake ake ching yo pho chini mma ni kau khrih khrih tongmo ni baoh panda wo, abo dei no chung le chini mma ni kau no sasa ye phai ou. Tini lasing ye pho pho chung le Kaubru no sa ye tong ou, Kokborok le chung le sa ya. Khe abo ni baoh panda wo boro chung taohsa kaham khe mchinaima khe, keha jati, keha dopha hing ye tong khe, joto ni keha mma ni kau hing ye tong ou. Abo mma ni kau no chung keha bai tre keha respect rilai ni nang ou, brom tuilai ni nang ou. Kokborok sanai dopha pho ksung ksung ching yo Bru Reang rao bai pal tongsa ye phai ou, are hing pho brao Kaubru sa ya. Mami sa ya, brao ni kau tong ou, brao ni mma ni kau tong ou, brao ni mma ni kau samaimo dei khe le chini Kaubru no brao samai ya. Sur wo pho, tune wo pho, pronunciation wo pho, chari ye samai ya. Khe abo ni baoh panda wo no brao pho Kokborok no ma sa ou. Chung Kokborok no respect ri ou, lots of respect ang ri ou Kokborok no. Mami hing khe chini chung bai kau solainang solainang nai ni kau sing khe ba, uaingsa kau, tre sai kau, Hindi kau rao no chung snung ye tongmo style le. Kokborok no khna ha sing khe, chini khunju wo ha ha sing khe Kokborok kauthai samo, chini khunju wo ha ha sing khe, chung abo taohsa mpho no mchi kuhmai ou. Mami hing khe, chung bai dopha thangha ongmo ni baoh panda wo, thangha tuimo ni baoh panda wo, thangha so bu hing souhphi mai ya, akhe asuh hakchal pho no hing souhphi mai ya. Khe are hing pho no, chini mma ni kau se kuilai ye thanng ha ba. Abo no chung Kaubru, akhe tre keha khe bo Kokborok, bo no chung kenoi khe ye, skaoh ye kaham khe lalai mai ha sing khe, tre se chini dopha wo haba ka no hing ye ma choung ou. Hing khe boro wo tre samchumo khe, chung Bru ba Reang community ni brouh rao le, mungha wo pho saphi singmo kroi, mungha wo pho objection rimo kroi, Kokborok kau no saing thing yo de, akhe abo no Roman script bai khe ye, keha state language snamnaima ba Roman script bai khe ye abo kau no toing yag naima wo de, chung le pah wo se pal ri soing ye abo no saingkhruh ye tong ou. Chini Bru Reang snung ye tongnai student rao pho, akhe joto houhgra zagra chung pah se nangkhruh ye tong ou. Mami hing khe chini takhu, chini kongbara bai kongbara, abo no khaphang wo uaingsouhmo ni baoh panda wo se chung le bkha kaham bai khe ye juha ni brao no support khe phlai ye tong ou. Himba arpho Kokborok sanai rao le, tini ang keha no pho particularly mmung le kai ni mchu ya. Kokborok sanai rao, Kokborok sanai community ni brouh rao le, tma ong mi, Kaubru no demand tuisa ya sing khe, Kaubru ni baoh panda wo haba lai ya sing khe, Kaubru kau no chung pho snamgra no, chini mma ni kau no chung pho drao ri ye toinggra no hing ye kau tuisa ya sing khe, mami brao le mungha ya mungha, mungha ya mungha sapheihmo le thaohmai ya khe ong ye ma tong. Khe abo ni baoh panda wo bodei khe se ong ye tong ha sing khe, tini yo nrao Kokborok sanai rao se Kaubru no support khe ni si ya, Kaubru no nangkhruh ni si ya, Kaubru no mairi ni mchu ya ong ye tong ha sing khe, chung Bru Reang community tongnai rao pho Kokborok no phaing rikhruh mai ya, akhe sani pho mchu ya, naisleh laimo khaphang souhphai ye thanngnai se ba khe. Are ong mi Tiprasa kongbara chung le takhumkhu hing le salai phi ou. Nangmo zaga wo khe bodei khe onglai phi ha. Nangmo zaga wo khe nangkhruh phi ya. Are are tong phuh wo khebu, samung nang phuh wo khebu, Tiprasa thangha, kongbara thangha, takhumkhu chung le joto. Bodeima kau khnathaoma rao khe tuisa ou. Himba je phuh wo aini nangmo manoi no, aini nangmo kauthai no ang sa ha sing khe, nrao le tma ni baoh ye asuh kaso ye ma tong. Tiprasa thangha joto kongbara takhumkhu hing ye khaphang wo uaingsouhmo tong ha sing khe, nini nouhkhong chuhmo mungha chouh no ta choung di. Tre keha nini takhu ni nouhkhong pho bung le brekhe ongphi tong ja. Tini yo bini nouhsingkho le brejama condition ong ye tong, brejama situation ong ye tong. Abo no pho naisoing ye nangkhruh ni nang khna ye ma choung ou. Abo no pho naisoing ye sisa phaing rikhruh ni nang khna ye ma choung ou. Boro wo tre srai srai kau no chung sa ye tha sing khe, Kokborok sanai le Reang ba Bru dopha ni bsing yo le asuh sbo le tongthai. Tripura wo tongnai rao, chung le takhukhu sarerem tonglaimo ba, chung le bchi pho no lamai khna. Himba pho Mizoram tongnai rao le Kokborok de sa, sa ya. Assam wo tongnai rao le Kokborok de sa, never, brao bu sa ya. Mami hing khe, brao ni kau Kaubru tong ou, Mizoram tongnai bo Kaubru sa ou, Tripura tongnai bo Kaubru sa ou, Kokborok bai pal no chung tong ou, takhumkhu no. Are hing pho, kau sa phuh le chung le chini mma ni kau, janja ni kau salai ou. Kau le mchilai ou, mchilai ya mon kau ye. Chung 50, 60% le kau pho no mchilai ou. Are hing pho, abo pah ha similar ongpai ya, abo pah ha kau thanng hangpai ya. Khe abo ni baoh panda wo no, chung pho satisfied ong ya ni, chung pho Kokborok sa yag nai yo chung pho chung sasaoh wo comfortable ong ya. Khe abo ni baoh panda no chung pho chini mma ni kau, Kaubru no srai srai khe je thing zaga wo pho samaimo, abo no khaphang wo tui ye se chung pho chini mma ni kau no demand khelai ou, ba chini mma ni kau no chung abo no drao ri ye tong naima ni baoh panda wo saohthaih lai ye ma tong. Khe boro ni bsing yo tini yo chung nai ye nai ha sing khe chung boro wo nai ye nuhphi ou. Kaubru sasa khe no maha ya maha, maha ya maha. Mungha pho chuh le chuh ri mai ya, jesa sa pho no. Mayung skotola ruhphreh ye sui sung dei se ong le ong tong ou. Samung tangnai bo tang ye tong ou, chini mma ni kau no hamyag ye tongnai rao, saohthaih ye tongnai rao, specially Bru Sahitya Academy ni keha expert committee team rao saohthaihmo bai khe ye tini jora wo pho no chung nai ye nuh ye tong ou, haba ka ye tongmo, chini literature ni jila wo pho tre abo ni haba skang ye tongmo rao no pho chung nai ye nuh ou. Khe, are hingphi pho boro wo tini bkha bai khe samchumo le, chini Tiprasa kongbara hing no chung joto sa le salai ou. Hamya ma somoi klái phuh wo, keha bai keha tre being bai, tre being no phaing pai ya khe pho, tre being bai khatong khamre khe pho le chung pa ha kongbara ta khumkhu Tiprasa thangha thangha hing ye salai ou. Himba arpho nangmo samung wo khebu Tiprasa rao kroi thanng ou, Bru Reang khe Bru Reang ha wang ongma thanng ou. Abo tma ni baoh ye boro wo ang nrao no sa tong nai ya, nrao kaham khe mchimai nai hing ye asa khe ou. Hing khe arpho tre boro chung sa tha sing khe, Kokborok ba chini kongbara ni bsing yo pho, bo chini kongbara dol tongnai rao ni bsing yo pho, Kaubru kau no demand tuisa yag khe objection rinai ba saphihnai le, tre tre kongbara tongnai rao le pap kaham ma se. Tripura pho hing di, Jamatia pho hing di, Murasing pho hing di, Rupini pho hing di, mungha pho sasoing ya brao le. Brao ni kau tong ou. Kokborok already brao sa tong ou, je brao comfortable ongmo kau brao sa tong ou, brao mungha pho sa ya. Are hing pho, bo Debbarma rao le, tma ni baoh panda wo khe ye asuh so khe ye Kaubru kau no sa khe tma ni baoh ye asuh so khe ye tma problem song yag mi abo no mchi ye lamai ya. Taoh boro wo baha nrao nai ye tongnai takhumkhu chini Debbarma community yo tongnai rao, nrao choungphi mai nai Debbarma rao no saphi yag mi hing ye. Debbarma rao no saphimo ya. Mchisouh ye nai ni choung di uaingsouh ye, tma ni baoh ye Debbarma ma hing khe. Sisa mklau wo chung ma thanngkhlai nai. Semai lai thanngnai yo pho, chung nai ye nuh ou, arphuh wo pho, keha assembly yo Kaubru kau no tuisa yag phuh wo, arphuh wo pho gbangma tre MLA rao, tre LOP rao, tre tre minister rao pho gbangma tongpai ou aro assembly yo. Keha pho Kaubru kau demand no tuisa yag phuh wo, aro objection ri ye tongnai kroi. Arphuh pho sbo ri hing khe, chini sir LOP Mister Animesh Debbarma. Bung se Kaubru kau saing ya sing khe, Bru Reang rao bro zaga wo tong, bro ni ha bro wo, abo thi rungra ni nang ou, bodeima kau rao bung se sa ye, arphuh pho objection risao ye tong ou. Arphuh pho sbo tha, mmung le sbo ni, credit le thanng ou Debbarma. Ma mi khe, chini respected sir Animesh Debbarma, bini community se Debbarma ong tongmo mi, bini title Debbarma mi, Debbarma no ma hing nai. Hing khe taoh boro wo chung chi ha, nuhphi ha, nai nuhphi ha recently, boro wo pho, brao ni kma phi ha Twipra Federation kma abo je brao ni program wo brao je kau salaimo wo, aro wo keha pho lekha pora kroima brouh le kroithaih nai ma chung pa brao educated sroh se, lekha pora ni brouh sroh se, lekha pora ni brouh chounglai thing yo se brao ni kauma tuisamo se bodeima. Kaubru no tma mi demand khe, chung ching chung wo tma ni skaoh ni choung, bodeima se brao ni kauma tuisa ye salaiphi ou. Khe abo ni baoh panda wo boro pho sbo sa hing khe, engineer, lekha pora ni brouh, betha educated person, chini Mister Jibon Debbarma. Hing khe bung bodei khe saphi ou asing, boro pho credit le sbo ni thanng, Debbarma thanng. Hing khe waiha pho chung nai nuh ya kho, Jamatia bahcha kau sa ou, Kaubru khatung ya, Kaubru ta saing di, Tripura sa ya kho, Rupini sa ya kho, Murasing sa ya kho. Hing khe Debbarma ong tongnai rao le, pa Debbarma no sa ya, je bodeima objection ri ye tongnai rao. Khe nrao le tma problem klái? Kaubru saing thing yo, Kaubru no chung mai tha sing khe, nrao ni le tma problem klái? Nrao ba maha pho se problem kroi, bo nrao ni kau bung ya, chung Reang Bru community ni brouh chung se sanai bo kau ba. Nrao le tma problem tong phi? Akhe tre tha kau srai khe mchiri ni mchumo khe, asuh so se Ponchom Tripuri, chung le pah se kau keha sanaima ni msong rao se, kau keha sanaima ni dopha rao se hing ye, nrao sasaoh wo khathoimo ha sing khe, Kaubru sa naima le tma problem tong nrao ni? Tini lasing ye Tripura wo tongmo betha baluha, Debbarma, Jamatia, Rupini, Murasing, Tripura, jat jat bangma, Chung ake ake raja saoh ching yo no pa ha Tripura hathái yo tongsai phai ou. Mami tini last ye Kaubru samai ya ongphi tong. Nrao ni kau se ong ta sing khe ba, chini Kaubru pho nrao ni Kokborok se ong ta sing khe ba, chung pho Kokborok sanai dopha ni brouh se ta sing khe, mami Bru chung Reang community rao le tini last ye pho nrao ni Kokborok no samai ya ong ye tong. Nrao le tmami je Kokborok sa ye tongnai rao le tmami nrao le Kaubru samai ya ong ye tong. Chungba dopha keha ni brouh khe ba salai mai ni slih khe nai, nrao bo Kaubru samai nai, srai srai samai nai je ang kau samo dei. Khe tmami samai ya ong tong. Khe bo ni baoh panda no boro ni ching yo no chung difference nai ye nuh ou. Kaohlaimo, juda ongmo chung boro ni ching yo no nai ye simai ou. Kaubru bai Kokborok abo similar ong souhpai ya, himba aboro wo samungha difference tong ou hing ye chung srai srai khe simai ou. Abo ni baoh panda no Kaubru akhe Kokborok bo kau kenoi no chung kaham khe tuisa ye chung abo no laruh ni nang ou. Abo asing khe se chung kongbara takhu mkhu hing ye khaphang búthaihlaima tongmo tre maya chálai kouh nai. Tini yo ang Kaubru saing khe nung Kokborok sanai ni ching yo nung objection ri tong ha, saphi tong ha asing khe, khna yo nini samung nang phuh wo ang pho nung no saphi nai ong sa thanng nai. Ang pho nung no phaing rikhruh ni mchu ya ha ong sa ye thanng nai. Abo ni baoh panda wo thalaimo kau no sanai asing khe, takhu mkhu tre mkha kthalai ye maya onglai naima no choungmo tong ha sing khe, phaing rilai yag naima, nangmo samung wo pal rikhruh yag naima, bo no se uaingsouh mai ha sing khe, joto pho hamma nung ye ma choung ou. Khe aini kau baso no, baso ang je kau saphaimo rao ni bsing yo specially chini Debbarma takhu mkhu joto nai ye tongnai aini viewers rao ni bsing yo pho tongmai ou. Khe nrao ang kau samo rao ni bsing yo asuh khnathaoh ya khongmo rao tongmai ha sing khe nrao joto ni thing yo ang khoma saing ou. Akhe tre nrao ma suh kau tirim chumo rao tong ha sing khe nrao tola comments box wo sirao ma ta pho di. Khe chung se malai phi na tre buskang video, bodei bodei video kta wo. Khe tre nrao video no raisamo ching kathaoh yang jora nai tongmo ni baoh panda nrao joto no khakchang.